Lero pa Nyasa VoiceBox, uthenga wawo a Bon Kalindo owanyadira amangoti The DC akuyamba mu chingerezi ndi cholinga chokuti anzathu amene amatithandiza pa nkhani zosiyanasiyana zachitukuko mayiko akunja, makamaka dziko la United Kingdom komanso dziko la United States of America, akuti amve nawo zimene zinachitika dzulo. Kumangidwa kwa anyamata ena amene akuganizidwa kuti ndi achipani cha Malawi Congress Party kunali kumangidwa kwa fake, kumangidwa kwa chiphimba maso, kungofuna kuti apusitse azungu amene anaopseza kuti ayi, zinthu zikapanda kusintha kuno ku Malawi asiya kuthandiza nthambi za polisi komanso nthambi za Malawi Defence Force. Nde a Bon Kalindo akuyankhula zimenezi, komanso iwo ali ndi nkhani zina zimene akuyankhula zokhudzana ndi ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri wabwino kuno kwathu ku Malawi. Ndipo timadikha limodzi kuti amvera Bon Kalindo, komanso akamaliza musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. The DC, the most deadly and dangerous child, the last man standing, and I will continue telling the truth, telling you Malawians, making you to open your eyes. Yesterday, there was a fake arrest because of a statement that came from the government of America and Britain condemning violence. And they said it in their statement last week that if Malawi government does not arrest those that are fronting violence in Malawi, the MCP guys, the Panga knives guys, Britain and America will have no options but to stop funding the two institutions, army and police. And because of this, they made yesterday a fake arrest that would look like it was an arrest, responding to the statement that was made by the Americans and Britain. But let me tell you this morning, especially you, the guys from America and Britain, that that wasn't an arrest. It was a plot to look like they have arrested those guys. Malawi government, especially the MCP, is promoting mediocrity and stupidity. And if you continue funding in Malawi these two institutions, army and police, then there will be no democracy because they want to kill everyone. They want to kill our democracy. And those who are in these embassies, you must tell the bosses to stop immediately funding these two institutions, Malawi Police and army. Surprisingly, those notorious guys, the ring leaders, those who are on the forefront, manning this program, were not even arrested. And even those that were arrested were arrested by 6 o'clock, and by 8 a.m. they were in their homes. Mediocrity at its best. Chakwera is taking Malawians for granted. So please, please, I want to encourage you, the American government and Britain, to continue with your program to stop funding these two institutions, because if we leave them, if we stay aside, if we watch them, continue doing what they are doing, then Malawi will be nowhere. Our democracy will be killed. Uwu ndi uthenga umene ndangofuna ndiulankhule mu Chizungu mamawa uno kuti nawonso azungu akamamva aziziwa zimene zikuchitika, chifukwa boma ili ndiye ndi boma la mamafiya, manjanjawidi, kumachita kuzichemerera kunena kuti boma silimamanga boma linzache. Anyamata amenewowo atanamizidwa okhaokha, atanamizana okhaokha ku MCP ko kunena kuti tiyeni, chifukwa cha dziko la Britain lalamula komanso America kuti opseza kuti samatipasa funding ife apolisi, basi tizulotu kunyamuka mamawa kukaamanga anyamata mwa fake kuti zioneke ngati akugwira ntchito. Tinanena ine last week ija kunena kuti tili ndi makape muno mMalawi, makape amene akusogolera ma institutions amene wawa. Kuli makape amene ali ndi mphamvu ku polisi, makape amene akumachitenga polisiyo ngati ya amawo, kumachita transfer zinzawo mosadziwika bwino. Kuzonsezi tikukonzekera ka April pa 1, April 1, April Fools Day. Kuchokera siku limene kupita msogolo mukukhala ma promotion. Ku anthu akwezedwa ku polisiku, ndiye kuli chipwirikiti ku polisi. So Amalawi, nkhani imene munamva pa social media kuti ati apolisi amanga zigawenga za zikwanje, imeneja inali filimu. Ndipo anthu amene ali pasogolo, amene ali aenyake azika au chigawengawo, sanatengedwe nkomwe, abisidwa. Ndipo mayina tikuwaziwa, inuyo Amalawi mukuwaziwa. Izizi ndi nkhani zomvetsa chisoni kwambiri. Ndiye funso muzizifunsa kuti, kodi tilimba 2025 zisankho zikhalako? Funso limeneli aliyense Mmalawi azizifunsa, komanso inu a opposition muzizifunsa pamene mwatanganidwa ndikumakula mitima kunena kuti a ifeyo chipani chathu sichingapange mgwirizano ndi anthu, tiyenda kaye tokha, tikayenda tokha round 1 tikayiona kuti sinayende bwino, ndiye tidzapange nanu mgwirizano. Chipani china chachikulu ndithu cha anthu anzeru amene akudziwa mavutonso a anthu, akukula mtima, sakufuna kuti akhale nawo ku mgwirizano. Ndizomvetsa chisoni mmene alili mavuto lero m'Malawi munomo. Sindikukhulupirira, sindikumvetsa kuti chipani china chachikulu chingamapite ku mgwirizano kuja ndikumakakulaku mtima kuma meeting kwawo ndikunena kuti ati iwo sakufuna kupanga mgwirizano kaye ndi zipani zinzawo, akufuna ayende okha. Dziko la Malawi ndi dziko lotembereredwa. Tili ndi atsogoleri wozikonda, atsogoleri amene sakuyang'ana mavuto amene alipo padakali pano. Kulowesaso izi 5 years, kuzipasaso zinkhanira izizi 5 years, ngati panopa akumakhapa anthu, muziwe kunena kuti tikapasaso zaka zina 5, amene wazizaombera anthu live daylight. Izi zitu ndi uthenga umene ndikungokupasani kuchokera kwa ineyo munthu wa misala, kuchokera kwa ine munthu wokudya chamba, osaphunzira, koma mawu amenewa muzawakumbukira. Aliyense Malawi kumene aliko azifunse funso limeneli kunena kuti 2025 tilimba, komanso zisankho zimenezi ziyenda bwino? Ngati anyamata a MCP amene akukhapa anthu, akunama, ndikukangowasiya ku Area 3 basi, 30 minutes ndikuwalembalemba mabero, kenako ndikuwatulusa, pakana anyamatawo ndikumayimbirana mafoni, "Aise, aise, kodi masa ndamva kuti anakumanga?" Ali, "Ayi, sizingatheke, boma silingapite silingamangidwe ku polisi." Kuzithiramo izi tu zikuchitika ku polisi. Ndipo ngati kuli institution imene ili ndi katangale kwambiri, ndiye ya polisi. Paja lipoti lidatuluka kale ku polisi, kuli mkhalidwe, mchitidwe wa corruption koopsa. Kumangidwa, ngati iweyo uli osauka, uziwe kuti ndi amene ungamangidwe. Munthu amene ali olemera samamangidwa, amangoyitanidwa ndikupasidwa ka statement, kumpanga caution, kenako ndikumpasa belo nthawi yomweyo. Kaye kaye ukakhala kuti uli connected ndi andale, iyi nde sizimavuta. Ndi ku polisi ya Malawi, ungokhala kuti iweyo uli connected ndi andale, ndiye kuti iwe sungakaone musero. Koma anthu osauka ndi amene amakaona musero, anthu osauka ndi amene amayimbidwa milandu. Kutero kuti kunena pano, ulo kuna yuchi ukuku, kuna yuchi mpeza kuti apolisi munthu akamawoloka kupita ku Mozambiki akumamulipirisa 5000, 5000 kupita, 5000 kubwera. Ngati ulibe 5000, akumatenga buku kumakulemba ngongole. Nanga si Amalawi ambiri amakalima uko, ndi akumalemba buku kuna kuti muli ndi ngongole, pakana afika saizi yomayenda mmakomo kumanena kuti paja inu nthawi inache munapita ku Mozambiki kolima ete, paja muli ndi ngongole, ndiye mpereka liti? Dziko lathu ndilokoma kwambiri, dziko la Malawi. Ndiye muzifunse kuti kodi ndi mmene ali ilili state of affairs, mukawapasaso awa akunena kuti aboma ndi lomweri, awa akufuna kuphana awa, chifukwa tungati kuli chipani chimene muli mavuto woopsa kupatula awa a opposition, ndi a MCP. Opposition akukulirana mitimawa ndiye ndi ku MCP. Akuluakulu, ku MCP kuli mavuto. Asamuone nzawo akugwira ntchito bwino, basi akumpakira maupo, pakana kumusambira mankhwala, kumutambira, kufuna kuti apange ngozi. Kodi tiuziliko likotu kuli wina kumene kuwamphamvu amene akumangolamula, olo ndalama akumaperekera mu galimoto, kufika mmaconstituency mwa anzache, kufuna kumayikamo mashadow. Kudeza uku ngati kwa Ndairaonani kuli mashadow kumene kwamuyikirako. Komatu ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti Mulungu si James, ziko limasintha. Kunali anzanu amphamvu kumeneko ku ziko la Malawiko, analiko amphamvu, koma onse anatha. So izi mukupanga izi, Amalawi, muziganizire. Izi zikuchitikazi muziganizire mofasa. Makamaka achinyamata, ndife anthu osusuka kwambiri, amene sitikuziwa mavuto, amene sitinayionepo nkhondo, amene sitinayionepo njala. Ena ndi awa akupolisi ku Area 30 anyamukano zana kupita ku chigawo chakumpoto. Mphamvu zitachulukira, akufuna ayambe pologalamu yolanda ndalama mmene amapangira nthawi ija pepe kale, kumalanda Maburundi ndalama osalakwa. Kutero ku kampeni ikuyamba iyi, anyamukatu ma CID kumana amangati akuyendera zawo, koma akufuna kualanda ma Burundi ndi Maruwandizi ndalama. Kumene uliko iwe Mburundi, sunga ndalama zako mochenjera. Akunama kuti ati akuyendera za pologalamu yawo, koma akuyendera pologalamu yoyang'ana madollars mwa Maburundi. And chodabwisa nchonena kuti akuyendera kuti madollars mwa Maburundi, koma akuwalandanso ndalama ngakhale za Malawi. Ziko lomvetsa chisoni ndi nansanganyatu. Aliyense ndi osokonekera, aliyense akupanga zache muno mMalawi, aliyense ndi wachiona ndani, aliyense akufuna alemere, ndipo kuli kulemera chifukwa ziko lino lasokonekera koopsa. Aliyense akupanga zache, president akupanga zache, nduna zikupanga zache, ma MP akupanga zawo, kayekaye akuluakulu akuchipani ndiye hii, kupatula zonyenganyengazi. Koma na nkhani ya nkhanza, kuwalanda anthu malo, kumenyana okhaokha mu MCP zilimo. Andingati kuliso mtundu wina osusuka amene akuwononganso ziko lino ndi mafumu. Kutereko mafumu onse ankhotakota, mafumu aSalima, maTA onse, plus ma group village yawo 9999 kuchokera ku Nkhotakota, Salima, onse kutereko, 4 o'clock iyi anyamuka kale, afika kale mu Lilongwe. Apasa mabasi okongola, akuwaola onse maTA ndi anthu awo 999, akupita kuti akadye. Chimene akuyiwalira Chakwera ndichi: mfumu simavota. Ikanakhala kuti mfumu ili ni mavoti onse amuzi, akuti amakavota amampasa iyeyo atakakuvoterani, koma mfumu imakavota voti yace, olo mkazi ace amakavotanso voti yace. Muzifunse mafunso inu mafumu osusuka, kunena kuti kodi nthawi yonseyi mabasi anali kuti? Nthawi yonseyi bwanji simmatengedwa kukadya kwa purezidenti? Lero mukukadya kwa purezidenti ku Kamuzu Palace, komanso mukatengeko ndalama. Mfumu ya nzeru ingopita kumeneko ikatengeko ndalamazo, ndalama zaphwekazi izi akuwenjezeranizi kuti ati muzilandiranso pa mwezi. Kale ndi kale, zaka zonsezi 6 simmalandira. Ena ndi awa amene amaphunzitsa sukulu zakwacha, asayinisa mafomu. Akuluakulu, boma ili ndilokuba. Asayinisa mafomu owayenjezera ndalama kuti ati zachoka pa 15,000 kufika pa 30. Koma chodabwisa nchonena kuti fomu imene asayina anthu amene wawa amaphunzitsa sukulu zakwachawa akuti ndalama zaziyenjezera kuchokera mu Okotoba la 2024, koma iwo ndalama atayamba kulandira month end ya April, kusonyeza kuti kuchokera mu 2024 mu Okotobala kuzafika lero, ndalama zimenezozo aziba, ndalamazo ndi zawo. Iyi ndipo anthu mulibe chisoni ndithu, kukambera ndithu mphunzitsi wa sukulu yakwacha, munthu amene amalandira 15,000 musanadulepo msonkho. Lero mwamuenjezera munthu uja ndikumusayinira fomu. Kumusayinisa fomu yonena kuti ikuchita indicate kuti ndalama zache ndi 30,000, koma kuchokera Okutobala 2024, kusonyeza kuti iyeyo akamalandira salary yache ya month end ya mwezi wa Epulo akukalandira 30,000, koma kwinako ndalama zomwe aziba. Ziko lomvetsa chisoni kwambiri. Mwazuka bwanji achimombo kunsanje? Tamva kuti mwagulisa forest ya mmuzi. Amfumu achimombo kunsanje, tikufufuzani tiziwe kuti nkhani imeneyi ndi yotani. Ati mwagwirizana ndi wa polisi wa pansanje wamkulu, mwamugulisa forest ya muzi imene imatchinga madzi kuti madzi asapite kumanda. Ndiye forest yo mwagulisana anthu awiri. Inuyo atiye achimombo, nkhaniyo ikumveka chonchotu. Ndiye mukunama kuti akugulisani, agulisa ndi a minister oona za nkhalango. Kodi ndizoona kuti a minister oona za nkhalango angagulise forest ya muzi? Kunama kwina kuti muzisamala nako, boza linali muzisamala nalo, muzisamala. Ili ndi ziko, ziko ilili limasintha. Choncho nafuna ndikuchenjezeni ya Malawi kuti muzipase mafunso mamawa uno awiri, kunena kuti kodi tilimba 2025? Tilimba? Kodi izi tikazisankhaso kawiri kuzipasa 5 years, amene wasamazapha anthu dera iti? Mafunso amene anthu mukuyenera kuti muzifunse nokha, makamakaso inu anthu opemphera, muzifunsenso nokha kuti kodi dziko lanu mukulitumikira bwino? Amalawi mukuwauzadi chilungamo? Tikunenatu maprofeti ndi anthu opemphera a genuine, osakhala kape uja amati afuna ndi azindiopseza ine. Amene uja ndimpitira kutchalichi kwako, ndikubwerera kutchalichi kwako konko kuti uzandiphere konko. Ndibwera ineyo, ndizangolowa mutchalichi mwako ndikunena kuti, "Ah, ndabweratu, paja mmafuna mundiphe, ndiye ndibwera ine." Ndi woopsa kwambiri ndipo tigudubuzana. Sinati yayi, ine sinimaopa munthu, ndimangoopa Mulungu. Ndiye ndakuziwa, ndakugugula, ndaziwa chalichi kwako. Ndibwera konko kuchalichiko ngati siundipha masiku amene udikirire kuti ene de ndibwera kuchalichi kwako konko kuti uzandiphere konko. Zopusa ine sinimafuna, uzingodya makobiri ako. Kuliso ma activist ena komanso ma analyst ena amene somuli pa payroll ya boma. Zonsezo tikuziziwa. Mukamanena nkhani zanu basi, mukumanena nkhani zanu zokondera. Ndinanena paja kuti wina ali m 49, anasamusidwa ndi Chakwera kuchokera ku Blantyre, akukhala ku 49 ku, akupanga ma deal kumene kuafetereza. Ameneyoto analyst to political analyst, Mr Standing. Koma ndiye muphanatu, mumanganatu. Wina ndiuyu wamangidwa, commissioner yi, kuti ati wasowesa chitini chimodzi cha penti. Koma mawanga, mawanga, ai, awene ali ndi mphamvu awene. Mawanga, mawanga awene. Zathu apatholo palucheza, eh? Umangidwaso nawe lero kamulandu kuti munawombera munthu 2018, eh? Malawi Polisi, Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.